Assalamu alaikum, watukufu ndunga tangazo, ORTC, rwaswili makati kawaida, ngasumwelesheani taarifa habari ya usiku. Hawaswili ho Malabo, mdji wa ezi wa Guinée Équatoriale, ledjio lahe ya huwa inu, raisi wahe jamhuri Azali Assoumani. Mahala nikao ngudjorenga funvu harumwa mkontsi utowa kawaida wa eze ntsi zahe le bara la Afrika. No mkontsi unu ngudjonyamilia dju masuala yalihusianao no wakazi wahe le bara uhusu mwano neze nyifudjari sha wadjau ne mbadiliho ya kisharia ya parihanao. Ho mwaswili wa raisi harumwa eshiwandza sha ndege sha Malabo, halahikiwa ne raisi mwananya wahe ntsi inu, Teodoro Obiang Nguema Mbasogo, na madhwamana wasaya wahe ntsi ya Guinée Équatoriale. Ngandeleo ne taarifa habari yaonesa uka harumwa mwaha 2021 waswili mwaha unu wa 2022, miva mindji ibasauha uhusiana ne mendeleo usoni yahe ntsi. Harumwa lesiwa la Ndzuwani, mikabala mindji yakao yenshi udziro ha sababu ukosefu wa ndzia, ye sirikali yeneza mikabala iyo mapvare. Mfano wahe ledjera la Mwamwa Sima, Sima Bimbini na zasaya ikao ngizo harumwa hazi ikao ngazendesiwao ne le shirika la kishine CGC. Ahmed Bousso Shakur ngurinikao melezo zaidi. Mapvare yalo ndziani nde lalawa Mwamwa Sima, Sima Bungweni na Sima Bimbini. Lishirika walo na lijukumu la zihazi zini, wakati unu wama ndziani, hubarnamajisha, huhundza na hubaya zingama, kabla ya wohuja wajavenuwe zihazi. Mandziani, wavinga magari na meto kawazi ya hwenyesa yeo mafikira pvwadzima na furaha. Pvandru wangu tsina twamaha zo ruonao amba madza zingia ndziani, wandru wasitsenga mapvare, wali wasipoze zimashini, zofanya indrini. Umtsanga, pvapvo rina twamaha, au tsina twamaha amba litsofanyishiha, mori yali la Mpomoni lafanyishiha, amba wandru wandro ojibiwa wamwenda. Nkaseri yahentsiwa Bwekuni, tsiono déjà pvwa bazi yahentsiwa Mdjamawe. Apvo nisi dzuwa harumwa ezifikira mba nike makini, be ndrongo iyo, hwenda la hori fanye ndezi dua, Allah atsu ibarikishe ndrongo iyo ri ingie ndziani. Mana tsiono za alama mbili zo. Wasi kamwe rivinga meto rako la ra Mtsamdu taringia Sima, labda takdira rakufanya lera. Na wakati unu tsushinda rumie labda 45 minutes, halo be magari yatsujua zifanye zaidi, bersa mina mashitongo sitorongelea tari zifanye hangu rana pvapvo tsena isha. Mengoni mwa wandru kasamini, labda, bon, wana dutu zao, ma labda wasurongoa mana zi projet za Komori, ndi halo mana zo enda tapara ndzani zia, be wami tsina uaminifu, tsa makini amba liparo lini litsofanyishiha, mana mashino wana wadjofanya liparo lini wasenshi nde mdjini hatru, nde tere hatru, pvapvo wasi hadisi wakati mwengine wao, mana zintrongo nyengi za pareni mana wantru wafanya hazi, nere warenge wantru wengi mdjini pvanu mana wasorumia harumwa liparo lini. Pvapvo wami tsina twamaha amba liparo lini litsofanyishiha, insha Allahu Taala. Mungu nde ajuwao be wasi uhadiwa nde maishani hatru. Uhadiwa Nasir Leme wa uhadiwa. Amba ritso sasa mori mntru ikomba alawa mba tsilapva ni hwenda malavuni, umwana sindunga. Tsimwambia mba regea be tso uvingia lipwera. Na lipwera le tsijua tavano ntso lipara utani livinge ndje numbelo mwana ule. Na kalija talifanyiwa iyo tsisijua hale ntso hambia iraha ntso kona embeli za awa. Harumwa lipare la hulawa Sima Mwamwa, hazi za hulimilia zirenge nguvu. Lipare lini, pvwa mkabala ikao i arudhi ilingana sawa na lipare, zikanale zititsiha. Shirika lini, wakati unu wasizunguha huzifutsua. Zihazi za ufanya mapvare kazabaki tu tsi nde harumwa mkabala wa shisiwani, ata harumwa mkabala wa Nyumakele, hususwan nde harumwa mapvare ya ikomuni ya Ongoju, Komoni Kiyo, Nyambwamro na Mnadzishomwe. Ipareni ya handra huja harina ipvira harina ezoni ya twini pvani, yo ntrongo ndzuzuri, mana isijo sababisha amba wantru wa, yaani isijo faciliter mzungulio wao wanazioni huja lekoli na mafundi, rijo mbali ni bavu lensho harina udziro swafi. Amba pvwehedza vua pvapvo wantru kashindri fanya hazi hali ya staki. Eno ngizo mana mi dema na moya wono tambia swafelwa. Ena tsogenza isi kambe tulwa. Itulwa ndzia nteke mbe ifanyishe mana stambia swafi. Ana paramba wenda tashuku vua vani. Ka para bati shuku mwa mdjeno ka paramba seya paka de wenyewe ka mwadzia i. Pare lao dwa shindo wa hene yo tsi nongo nyangu. Inhadu Benali, rinahanidze mavare yakao isa yafanyishidziha. Harumwa omva wahe matembezi omwaha 2021 waswili omwaha 2022, zindji zifanyishiha harumwa omkade unu, mfano wahe leboneso lahe zenyi tamaduni ne zenyi hususiya lendelee ho Dubai, kande tarehi 1 ya Oktobre waswili ye tarehi 30 ya Mars mwaha 2022. Ntsi 192 zirenge funvu harumwa leboneso linu, mongoni mwa izo nde Komori. Armia Abdou Simba ngurinikao maelezo zaidi. Omhuntsanyo ze ankili hawunda emaudu ndo mada yatsaulwa harumwa omkontsi wa dunia wendelea Dubai ye tarehi 1 ya Oktobro waswili ye tarehi 30 ya Mars. Omkontsi watsanganya ntsi 192 na makungumanyo mbali na mbali usababisha haina ntsi imiliki behewa la uwaruhusu ze hazi zahao zendelee ha undro. Emhuu wahe daula Azali Assoumani harumwa ehutuba yahahe yaitekeleza ho munasaba unu haisheleziza yauka ye Komori inu ntsi ya ulahiki owadjeni harumwa ubuwa hazi na ufanya matembezi. Haonesa wajau yaukaya watria namna ya usahilisha haina tajiri ya hutajiao yadje yabuwe hazi pvanu ntsi juu, ha utsanga harumwa eanzma yahe mhuu wahe daula ya ubasauwa entsi pvanu ne mwaha 2030. Iwadjeni wa visite i pavillon ya Comores, ngwao 60% ye population ya Comores. Lipicha rikoonesa, mana ngomdjuwa amba eka leo ngeritsaho rifanye promotion ya matembezi, pvwe lazimu rike harumwa matembezi yaliyo norongowao responsable et durable. Donc, rikofanya, rikoonesa beaucoup plus harumwa économie bleue, tourisme bleu, na zabari. Ha urambushiwa ne ntsi no utajiri uliyo harumwa ematembezi, isababisha mdjimiziwa hunu Komoro baina yahe tarehi 10 uwaswili tarehi 11 ya me, omkontsi warenge wafunvu ne mhuu wahe daula na kiasi ya wataalamu wahe miva ya matembezi 150 wahe Afrika ye Ulaya, ye madhumuni ndo usahilisha ye madhwamana wahe zembawa za daula nana eza kinafsia, ye sirikali, ye makungumanyo ya kimatwaifa, omsaada walo nuwo wa ubasauwa ye ankiba harumwa ye matembezi. Ya barnamaji ya ukaya nge lazimu riredjeze l'hôtel Galawa, ye barnamaji yo sendja ndziani, ze hazi ngizo yao, ngazendeleao. Rikana projet ya ufanya wana lodge, yaani wana mahala ya uvumwa hunu Mwali, Ndzuwani na hunu Ngazidja. Zandrongo izo ngizo ndziani wajao, wana lodge wao, ngwafanyishihao. Sha mdjumwa apvo tsena ngapvo wandru binafsi wafanya baadhwi za l'hôtel, au kaba tsi mpaka nde sirikali yayo she. Ndo udjuwa yauka omkontsi wa dunia wafanyishiha Dubai utowa marunda hosoni mwa ye daula ya Komori. Harumwa muda wa mezi 6 wahe leboneso, wandru 300000 ndo wazuru lebehewa la Komori hasibabu yahe ze juhudi zakaya. Rangu omfanyishiho wahe leboneso etarehi 8 ya novembre, zinu zontsi zisababisha entsi ihundrana na mdai wa bronze baada waparihana harumwa zentsi 51 zatsaulwa harumwa zentsi 192 zarenga funvu harumwa omkontsi unu. Omkontsi unu usababisha wajau wadjeni wendji wajao pvanu ntsi juu, ili hudja warambushiwa no utajiri uliyo harumwa emasiwa. Ndrongoo ikao zitayarishiwa wajau ho munasaba waho mkontsi wa nane wahe matembezi wafanyishiha pvanu ntsi juu. Harumwa omva wahe swiha kulu mdjeni ne namna ulemengu wakaremesheha ya Covid-19, ne Komori kedjatengulwa. Emadhwamana wahe ntsi kwadjasaza ze jitihadi za utsaha wandru wake harumwa wana no wade wa corona utsitsangaye pvantsi juu, ne ze mbwana zahe sirikali kazidjaziya emakuswada walo nayo ndo utsaha ye mwanantsi mkomori yaenshi harumwa swiha jadidi. Narishiliye mwandzishi jimla iho wizara yahe swiha. Ngeri élaboreo carte sanitaire ya nyumeni, ngeri élaboreo cadre organique ya nyumeni ya ministère de la Santé, ngeri élaboreo inamna irongolwa normes standards de formation sanitaire, ani namna djedje structure zazo ze muziki, harumwa wanadamu, harumwa majumba, harumwa équipement. Ngena texte nyengi za razi élaboré uhusu utria ndziani i code de la santé. Ntsi yatru ngena sharafa ndjema harumwa ugérer covid na ma covid ya gérewa. Yo wandru wadja pvanu pia wamfélicité mhuu wa idaula, wafélicité sirikali. Namna wajina wagérer par rapport na zintsi zikao ngezina ntsida. Jusqu'à pvo djana usiku, ngena wandru shenda ruwadungao, anu wandru walio na i covid, beka swawade, mana harumwa ye majumba yatru ya Bambao, Bambao Mtsanga, ya Sambankuni na Fomboni, karisina mwade, la karisina ta mwade yalio mwa soins intensifs, ani yatsaho réanimation. Uhusu i vaccin Pfizer ino rema wana ino, ide vaccin remwa ha nguvu Europa. Na ikatoa aucun décès. Donc, rassurer wakazi amba vaccin zatsahulwa na intsi Sinopharm, wandru pia ngwadjuwa amba Sinopharm i classé parmi les meilleurs vaccins. Ridjuwa amba i vaccin Pfizer, ne remwa wanatsa, i classé parmi les meilleurs vaccins au niveau mondial. Muhuu ndrongoo za covid zino mana zashinda zangia zankentsi ndro, muhuu wa idaula, le muhuu wa idaula bwana Azali Assoumani, akasirenga sifa nzahe. Hapvo rilio e mwezi 23 ya mai, usiku ikao, tarehi ikao, ndo e raisi wahe jamhuri Azali Assoumani yatsungulwa ili yatrende ha mara ya saya ye Komori, kartsurantsi wonesa ezafanyishiha harumwa e maha mili ya mwiso inu, ani ndo mwaha 2021 ne mwaha 2022. Ne makati yanu wakazi wadjitamuka ili wonesa ze rai zahao, djuu mwa ezi zafanyishiha ne zatrilwa ndziani ne sirikali, he faida yahe mendelo usoni yahe Komori. Narudunge ze rai zahao. Donc, mi ngamono hama ngaho mabadiliho, mabadiliho mendji. Donc, hakaya yentsi yinu, kapvadjaka hata mba hindru suka yontsi yahusu randzi pare. Voilà, donc, zilapitali zikaya, bien sûr. Donc, zikaya, éducation ikaya. Donc, sha zikahenda heli zakahenda wakati yo. Iza tsuka hata ngizo ndziani. Donc, mimi upande uwo, mimi ngamdjonisa kaya, ngamfanyo progrès hakuu hakuu. Tadjiyo tsidjo tsaha ye sirikali na son excellence, monsieur le président de la République, ya accélérer eze, yala maazimio yahahe, eze fikira zahahe, accélérer, aka Komori ngwa hutadjifu hakuu hakuu, na ne maesha hao. Rina hamu, mana ye nafasi ya hulaguwa risipara fête Ngazidja hunu. Ratsuza nja ripare fête na nja harumwa i bilan, ikamba ile harumwa zi bilan positif watsojo wazihasibu mfano, waripve nafasi na nja Ndzuwani ridjo rilaguwe, hali mlaguwa hunu. Ide nyangu 26 mai natso imia leo pvanu, ridjo djitambuke na nja harumwa shisiwa. Pvanu daula, ini continuité. Tsikia wale makola gwa ndrongo za mizahara amba, mizahara isilipva. Yo haki mtru alipvwe hazi yahe. Ola kandisa leo. Leo yatsoka mijuza dunia leo, amba pvale mzahara ndo kawasilipvwa, suka lazima. Yatsoka mijuza. Ngariwonao ka ushababi mwindji utrawa ho baharini. Haudjitapilie maesha, wende hautumaini uka hwenda ngwadjo hundra maesha. Windji wangamia washashi harumwa wo ndo wavuka. Yende iwonesa wo mavu twamaya ulio harumwa yentsi. Wakati ikao windji waho wandru wao, wandru ikao wasomo, rawasoma Komori, rawasoma hundru adjisha wahadja, watsuone namna ya ushinda watapale maesha, wandru kwadjihamba zombi watsina wema. Ndo upande wahe, ndo angalia, mfano ze ndzia ikao, harimwa ye kapitali ngizo ndziani zifanyiwa, hautowa mbapvi ya encombrement. Nde namna yo upvira, harimwa ze ndzia pvwake nafasi ya upvira, kare ndo angalia ze ndzia ngizo saturé hakuu, sha hena itsowe ikao shika Moroni, shiparo fikirilwa utufanyiwa ndzia, alhamdulillah, ngashi tracé wao namna yo uka ibuwe nafasi ya uzungulia, na pvweke nafasi ya uzungulia ho wanadamu ngiyo, na pvo hata biashara neze bidhwaa zahatru ngazidjo uzungulia ha nafasi. Onkade unu harumwa lesiwa la Ndzuwani, emaraiya wonesa izo wafikirio na ushukuria ze juhudi zahe sirikali holiho harumwa emaha miraru ya mwiso inu zindji zibadiliha harumwa lesiwa, mfano waho mva waho mwenje, ikao ngoruhusuo mpungayo waheze hazi zahao za ujipangia emaesha ya usiku. Ya ndani tsiono bizarre, parce que yani ya orisha surprise, mana urongolwa anniversaire, yani anniversaire ya État yo ya omo ya kobidi ranler, tewe de bonheur. Be mkinishe kamba yentro kumaja mwana mbeva sa, Wala karina taabari. De toute façon, wami lo tsikia leo i discours ya président na ya katulwa radio. Yakotekeleza upande wa i 3 ans yahe, kamba sifete i maha miraru yahe. Hangu ju vwa bien, vwa nazi yamba mal bien. Welewa. En tout cas, question nde iyo yo kamba risherehi anniversaire. Na wakati nulo no pvani. Yaani djela koki ringa rimnani sidza wase maranya watiti. Rimnani sidza zitabu zilo ntsi ju. Wakati wo au moins suku accompagner anniversaire. Ashinde arungule nasi maendeleo yatru. Be waye afanya bilan des personnalités za en personne. Be kafanya bilan za u maraya, za umweshi ulio wa zitwabia zilio ya maendeleo, kashinda afanye bilan yo. Azali we urenga ambalo maha, mwaha wa raru. Hangu kaisi important, rifete, mana maesha madzito. Welewa, kaisi important. Amba wantru wafete mana ntsi ina crise. Wasirtsaha, ruone ntrongo nzuzuri pvo rifete, amba président asifanya ntrongo. Usherehi siku ini leo siku ntukufu. Mana usherehi le siku ya leo, yo siku ntukufu mana ntsi hale yaka. Tamani ya usherehi, ini kake tsamba ya mtru fulani kata, ini usherehi wantru wajue, amba ntsi rika hali yangina na leo rishandje karisi hale raka. Mana djereka tsi le karakara renga, Azali katso para pvanu be. Bwana journaliste wami tu sikasi dala siku ya tarehi ni. Sikasi dala pvo wa djana, mbe na djana fikiri, mana ini lazima na Wakomori wajue pia. Tsipaka mamenye mpesa, watsojua wanadamu wafanye exemple, wajue, fanywa na malangadzo, kwa na ntrongo. Tsipaka mba mamenye mpesa be. Ukamba wantru wanahane siku ini yo muhimu. Mana yo nde siku raisi rilo nayo avotewa, azovolwa, avolwe mamlaka ya hupvinga i Komori. Vavo hukamba wantru wenahane nde uyo, mana yo muhimu wantru watolee intsi dua, wamtolee o raisi alo ntsi ju dua, atolee ne sirikali dua, ile Mungu aribakishe rontsi pia. Mana raha pize sirikali pvo tsidja piza tsa ntsi ju. Na mwa pize o raisi pvo tsidja piza mana ndanipvinga. Vavo nsimtolea dua Mwenyezi Mungu aribarikishe, hata udziro ulo masiwani ka Mungu apvendze Mwenyezi Mungu amwafikishe ulawe, rike harumwa himida na raha rontsi pia. Pvasa yawahe taarifa habari, wakati mshashi na ukurubia ye tarehi ye Komori yarendeha daula huru, Mohamed Jafar Abbas, mudir jimla mzamani wahe radio ya twaifa, tsi bahi mdzima mwengoni mwa wandru wakaupanga le jimbo la twaifa. Usoni mwa watrangazadji wahe ORTC haonese namna yahe le jimbo la twaifa, ne namna lapangiha ne hali yabidi liduheziwa na rumushili. Zipvira wakati lamba i Komori yakodjongea harumwa république mpia. Ridjuwa amba nde République Fédérale Islamique des Comores. Donc, uka i phase ya utsamba, wantru watre constitution mpia ntsi ju, waweko farudhi. Amba rikane drapeau, rikane na jimbo la twaifa. Wapvo sirikali idja ilance concours wakati wo. Wakati wandza mtru hamwana mtsa bedja musique ka dangadzo langu la pvili na imburu na musique comme, wana, wasipia ma jeunes gira vavo. Wasa si mini bande rifanye concours wakati wo. Ilo amba, ripare bahati amba, harumwa zi phase ntraru zaka zahentsiwa. Phase handa koka nde Ndzuwani sélection, sélection Ngazidja, sélection Mwali, kula shisiwa shitowe nyimbo ntsanu. Ndzuwani hule déjà wasi rilawa premier, kamwe Ndzuwani. Mana pvani hautsamba ihimbwe shingazidja, isina tesitiya trambo ntrupu. Hata trambo zizo, zingena umenyefu. Tsamba mfano mbili nasika. Wanyorongo namba maso ya eleya. Mzona ika mtru sha eleya, umfa pwa bahari namba eleya majina senda tu. Leo wa mfa eleya bahari no. Nero ngamba masiwa ya rileya. Ya rileya, ya rilela, shingazidja. Hayo, ketsina pvanu kema pvale, ya pvili, ya, ije ngamba ri, zisiwa zatru zikatru. Uhakantru wa shindzuwani, ça veut dire shintru sha, shilo hodari motso shitsani shitsopuha, manyoya yatsopuha. Hari ngamba zikomori zihakantru hazo hatwari. Mataka de draula yo, madze onyi pia mwela mba ita, iyo de bailomba. Ha? Wanyu rongowa daula, mzona rongowa daula. Ha? Wanyu mrongowa mandimu, mzona. Wami rongowa mba, bon, ya handa, wanyu ORTC de madhwamana wa handa, parce que wanyu de mdiffuseur, tini national, matadjele jwamba, en tout cas, mdungu Ndzuwani, parce que katsina ORTC Ndzuwani, no, yo ziya de mtsamdu tu. Be en tout cas, wanyi mna dhwamana nationale ya hangalia amba mwamwe itrangaza. Itrangaza ya lazimu. Zile koli ya musomezewa, isomezewa ya lazimu. Wamtsa mtsa tayari. Ngwadja na masara limenguni be, wasira itunga. Zo ngere fanya conférence rahieleza, silipe wantru, wela mana hymne national. Surtout mkomori aelewa amba djimbo la twaifa lini ni parmi ya ngizo ya nationalisme mwanadamu lazima ake nayo. Usipata madhwamana leo, sina lokola ne micro, ndo para ministre, man hinde hymne national, labda watu mpiège. Ndo para. Endeleo ne taarifa habari, yandisa ukaya barnamaji ya utandziani taratibu za utwalia namna yaheze tabuhithi za ufanya ili urambushiwa neze hali za maesha zilo na ze famille itilwa ndziani harumwa idara ya twaifa yaheze hisabu. Na misomo ikusudiwa mashababi ya waruhusu wendese ha namna ndjema ze hazi za utunda owakazi ne namna waenshio. Mustafa Abubakar na Mohamed Said wakahadhwir na rudunge mele zaidi pvwadzima na Shadali Bwana Madi. Ha ishwabaha sha umsomo ukohendeswa na iwataalamu wa kitekniki uho jumba la twaifa la statistiki, de pvwatilwa ndziani kirasmi zitabuhithi uhusu zihali za maesha zilio na izifami. Imashababi wapara umsomo uno, de wakohendesa umsomo walikianao na izitabuhithi uhusu inamna izi ahali zienshio. Effectivement, randisa e formation. Ini formation ilo kamba isirenga hari ya siku 26. Apvo otsi muda mshashi. Wantru wao rina namna za huwasomesa, ne namna za huwaledza, ata eka mba washinde pvuke nafasi, washinde waswili hari ya malago, washinde wapare ze information, mana msijua mba pvani wanu ndo dzisao maswala, wajue hale mkayo mwema wa mwana, na mkayo mwema wa mdrumshe. Yo tsi ntrongo nyangu, ta mdru washinde mba wakati ilio kamba rina wakati mdziro mauri de wanu. Full sensibilisation yo, rihentsi shikao, pvamoja neze mbawa za radio mbali na mbali, wantru washinde wajue namna ilo kamba ndo watsobira wafanye réunion na ma chef de village, na ma préfet, na ma maire, na wontsi pia, ata eka mba wantru wontsi pia wajue mba pvale pvwa hazi ya daula ifanyishihao, na mwanadamu wontsi ilazimu acontribue, asaidie harimwa hazi yo wontsi pia. Umwalimisho we mashababi yanu ika muhimu, ili wadungie ufanya ezi hazi zinu, ili wajue zilio na ezi ahali. Ezi ndrongoo rahandisi ngasina harumwa kadri harumwa mwaha, ikao e daula hatru, watsaha wanu warisaidiao, warisaidia hata rifanya e tabuhithi inu ya uhusu ihele mwana ne mdzadze walio hunu harumwa e masiwa. Ngamdjuo ka ridjilio na ajali zindji, ani pvwakaya Kenneth ila cyclone ila, wadja tsena e Covid-19, apvanu tsena ngarienshio harumwa ndrongoo ya guerre tsena, na ndrongoo za ndrongoo heli yo, yo tsaha wala walo wandru mahafifi, ani wanu rambao vulnérable, wandru wakoza haku. Donc, yo nde mana e daula ya Komori yatsaha, minhum UNICEF, wawasaidie wafanye tabuhithi harumwa ze ndrongoo heli yo, ili rifanye ze ndrongoo yo. Donc, pvanu ngapvo tabuhithi kayo ngazifanywa o mahala pia, yo halwa ha shimanga si wamba mixte, enquête mixte. Donc, ridjo handza rifanye enquête iyo harumwa ezisiwa zahatru, surtout dahunu Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Upara habari mahususu uhusu zihali zilio na izi arhami malahoni, zinu mengoni mwa izi habari muhimu zilindiliwao na natija uhusu zihabari zinu. Holiho wakati mshashi ndo wasalia na ukurubia mashindano ya mpira baina ya Cœlacanthes na ekipu ya Lesotho, e raisi wa le kungumanyo la mpira wa mndru, Said Ali Said Athman, haonesa usoni mwe ORTC ya uka ze azma ze namna zontsi zirengesheha ha undro ili ze ntsabuho zinu zipvire ha namna ndjema. Na watezadji wa ekipu ya twaifa ngwalindwao uwaswili pvantsi dju e djumwa ya maudu. Narumwishili. Ezi éliminatoires zinu kazina ka ukanyangu, hama de keli mzidjuwa mmono, ze ekipu ikao, ha izo ekipu nkuu, rangu Côte d'Ivoire udja Zambie, hususwan Lesotho, tsina udjuwa hamba ka yo ekipu ntiti, mana mmono kaya harumwa eza pvira zila, harumwa e groupe rakaya, wandru waka hamba kaya ekipu ntiti yakaya pvo, ani Komori. Na pvo ridjiqualifié, ndasi na Egypte, apvo wakati wo Togo na Kenya walawa. Kwadjashinda wadjiqualifier. Donc, ngamfikiri kaya apvaha harumwa football ilo apvaha, kapvatsi ekipu ntiti, mana hena mndru nguwano yadjiqualifier. Donc, haya, ridja tsena, hama de kila mndru adjuwao, inu groupe ikao mdzima nde udjiqualifier. Donc, yo ketsi groupe nyangu hata, imagine ekipu hama Zambie. Riparo ka bwisi pvala ila 2014, groupe ndzima ndasi nao, wahundru ye CAN ya 2015, ngamfikiri pvala. Wahundru finale, rika ndasi nao wadjiqualifier, wende hata wahundru finale. Harumwa CAN ya pvira, kwadjenda, yapvo wa wandru ikao wadjitayarisha pvao, wadje wawane. Wende harumwa CAN inu ya 2023 ya Côte d'Ivoire. Donc, iyo tsi mbwana, idjoka uka nyangu, sha ngaromba Mungu. Ya ukaya, keli nidjuwao, rangu e staff, udja e ma joueurs, he namna walo motivés. Udja e madhwamana pia, rangu e wadja ula, udja fédération, udja e ma supporters, udja e ma journalistes, keli wandru pia wahimili ekipu, ngaromba Mungu kaya, ngaridjo shinda rifuzu, inshallah. Na hapvanu wangalizi ndo rikaza ukifu kabisa taarifa habari yahatru ya makati yanu. Eza ribakiya no simushiriyani mkamilishe barnamaji ndjema za kheri pvadzima ne ORTC. Asante.